Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, we'll be beginning the first half of the 11th juz today. And so we'll go ahead and we'll get started. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون
لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا، والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم، والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم، والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله، وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون، إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا، إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح،
إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين
لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها آتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم صدق الله العظيم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, we just finished the recitation of the first half of the 11th juz. And, as we talked about yesterday, we were just completing the recitation of Surah At-Tawba. And that's the only surah in the Quran that we don't say the basmala for, because it is one of the surahs that is the only surah that Allah subhanahu wa ta'ala, revealed almost out of anger. And so one of the ayahs that I want to focus on that we just read in this first half is أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Allah subhanahu wa ta'ala is saying is again, يا أيها الذين آمنوا معكم وكونوا مع الصادقين. And so he's saying, oh people who believe, fear Allah, آمنوا اتقوا الله, right? Fear Allah, have a consciousness of Allah, وكونوا مع الصادقين, and be in the company of the truthful. And it's particularly interesting because it's a very simple ayah. It's a one sentence that says, have taqwa of Allah. And along with having that taqwa of Allah, Allah subhanahu wa ta'ala is saying, and be in the presence, simply spend time in the company of the people who are truthful. In other words, people who are pious, right? And Allah subhanahu wa ta'ala, again, everything in the Quran, anything that Allah subhanahu wa ta'ala reveals, every single harakat, letter and word is said intentionally. And if Allah subhanahu wa ta'ala is pairing, right, a taqwa, which is ultimately what all of us aspire to, if he's pairing that with truthfulness, that tells us that truthfulness is not an easy trait or characteristic to have. Right? Truthfulness, and we know this, right, in our own lives, that it's easy to exaggerate things, even in jest, right? We know one of the beautiful qualities of the Prophet ﷺ is even when he was joking, he was known to be truthful. He didn't like to exaggerate facts, right? And this is something that the Salaf, that the Prophet ﷺ himself, it was a noble characteristic that they had, and that we know that even the other Sahaba, right, Abu Bakr as-Siddiq, it was an elevated trait, a very difficult one to have. And so what's particularly interesting about this ayah is Allah subhanahu wa ta'ala isn't actually saying in this ayah to be truthful. He's saying, وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, spend time, be with the truthful. And when we look at the implications of that, right, the ask that Allah subhanahu wa ta'ala has is, of course, right, if we can, and we should always aspire to be of, husnul khuluq, be of perfect and beautiful character. But Allah subhanahu wa ta'ala is saying that even if you cannot get there, right, if you're not quite there yet, that simply being in the presence of people who have, righteous characteristics has an effect on your soul. Right? وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ. And additionally, simply by telling us this, he's also telling us that, Allah subhanahu wa ta'ala doesn't tell us things that aren't possible to do.
So when he reveals a command or a something that he's asking us to do, he's telling us to do it because it's something that's possible. And so if he's telling us to spend time with the righteous and with the siddiqeen, or kunu ma'a sadiqeen, essentially what he's saying is till the end of time, there will always be righteous people. And that people who truly, truly seek with sincerity and with intention, it's very hard to find good people, right? Especially today. But that people who are true in their seeking will always find companionship. And how often do we hear, this complaint that both as adults and as children, right, that we don't find good people, that we enjoy their suhbah, right, that they have a good effect on us. And we complain about not being able to find good teachers or good friends or good companionship. But the reality is, right, if we truly, truly seek and are sincere in it, Allah subhanahu wa ta'ala himself will open doors. And we'll talk about this in another talk. But the beauty of, somebody who is sincere in their intention and the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala is that when something is meant for you and you're truly seeking it, it doesn't matter how impossible it is, but Allah subhanahu wa ta'ala will drag that whatever is meant from you from one end of the world to your doorstep if you're seeking it. And there are many people who have stories of, things in their life that happen that can attest to this. We're already running out of time, and I haven't really shared the main things that I wanted to, the main stories that I wanted to share. So we'll go over a few, inshallah. But, we know of some of the hadith and some of the sayings, right, of, somebody who walks through a perfume store, right? They end up leaving also smelling good, right? And the effect that simply being in the presence of good people has on you. There was another poem, right, that some of the Salaf used to reference and to talk about dirt that used to smell good. And the dirt was asked, what is it about you that makes you so fragrant? And the dirt says, I'm just dirt. Right? He said, I'm just dirt. There's nothing special about me. But I've spent the entirety of my life around fragrant flowers such that at least the soil that I am has picked up some of that fragrance. And we learn from this, right, that it doesn't matter how hard we try to resist both the traits of picking up traits of bad people or good people, but simply being in their presence, we will naturally embody some of those traits. It's part of our nature. And so we seek intentionally good people and people who are not just truthful, but people who are from the Siddiqeen, from the Salihin, just righteous people. And we seek them intentionally because they don't just come to us. Right? Opportunities, we're taught to make use of the asbab and of the means. We don't sit around and we don't wait for things to be brought to us because it's almost insulting the opportunity that Allah gave you. And when Allah subhanahu wa ta'ala gives you an opportunity or He gives you something to do, we don't wait for it to come because that opportunity in itself is a blessing and we should make the most of it. And one of the, and I'll end with this because this is probably the most important point that, resonated with me when I heard it from my teachers, but also, inshallah, will resonate with you. But part of the beauty in our tradition in Islam is that we sit with the scholars and with, whether they're scholars or not, with good people, and we take knowledge from them. And we don't just, even though we do seek knowledge on our own, but we don't self-educate our knowledge alone. And what I mean by that is the reason that we spend time with the ulama, that we spend time with the righteous, that we spend time with good people is because there is an element of knowledge that the entirety of the truth of knowledge is light. And light is something that you can only get from hearts, right? Heart to heart. And the only way that you can receive that is by sitting in the presence and observing the character, the khuluq, and the way that teachers and the righteous people carry themselves. And if you want a test of this, right, sit with somebody who studied with an isnad and a sanad that goes all the way back to the Prophet ﷺ, right, and observe not just what you learn from them intellectually, but observe their character. And not only that, but observe the impact that it has on you. That's the most important part. And then sit with somebody who's
only educated themselves through books or through the internet or through YouTube, which are good things and we should do. And inshallah, we'll be rewarded for that too, if that's the only means that we have. But observe their character, right? And observe the impact that it has on you. And without a doubt, it will be marginally, it won't be as impactful as sitting with a teacher. The reason being is that the teachers that we sit with sat with teachers, that sat with teachers, that sat with teachers, that sat with teachers, that ultimately sat with the Sahaba who sat with the Prophet ﷺ himself. And so the same breath essentially that the Prophet ﷺ took is being carried down that chain of transmission through your teacher, and that light is impacting your heart. And not only that, but the reason that that is so important in our deen, in validating the sanad of our teachers, essentially where they got their knowledge from, is because the Prophet ﷺ, then the way he received his knowledge was he sat with Jibreel. He sat with an angel. And the reason that that is important is because the angel then sat with Allah subhanahu wa ta'ala. There is a direct link directly from Allah subhanahu wa ta'ala to Jibreel alayhi salam, to the Prophet ﷺ, to us. And that's something that we can't replicate simply by seriously studying on our own. So for those of you who are serious seekers of knowledge, take the time and the means to be able to sit with real teachers and to be able to benefit from the light that their teachers and ultimately that the Prophet ﷺ emitted, right? And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to allow us to be amongst the Siddiqeen and to allow us to spend time in the companionship of the Siddiqeen and the Salihin, and that it has an impact on us and an impact on our hearts and our limbs until we become people that embody and emulate prophetic beauty and prophetic characteristics. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursaleen walhamdulillahi rabbil alameen. Assalamu alaikum wa rahmatullah.